Hi, is Mr. Robin, agus is bralam a bheith ag déanamh Ealaíne, ag buntú sádas rudí sa Ghairdín. Inniu, beag mid ag fearlam chun is Ornáid ó Ghairdín a dhéanamh. Seo an méid atá ag teastáil weit. Cipín, Rabha corníní, Sreangán, Scissor. Dús begur cúna bháil ó gcuine fásta chun trí físa ada de Sreangán a ghearr le Scissor, be ceartómh uile go bheith ar comhád, mar seo. Ceann go cornín amháin de bhain gach Sreangán, cinn tóg sé sin nach sleanóig na corníní den Sreangán agus tuaig obair leat. Anis, tosaigh a chur corníní ar an Sreangán. Is féidir leat meascán dothanna úsad le go mbeidh sé brail dote. Cuinneagar go dtí go mbeidh tú sásta le fad an Sreangán. Déan an rud céine leis an dá Sreangán eile agus ceangalí den gipín, déan cinnte go bhfuil na sneimena bratean le nach dití na corníní. Agus sin é, ansiimplí ar fad. Agus seo ceanar na mé níos luatha, anis tá Ornáid Ghairdín álan agam, agus beag mé in é chucha áitir vis a Ghairdín. Tá sé cinná cosú le clíganí gaithe nach bhfuil. Well, sin é sé nniu, go dtí an céad eile, slán go fáil!